Oˇ lehˬ, nawˬ hui hpu g'a peuˬ ve k'o, shu awˬ yawˇ k'o nawˬ hui hpu g'a ve mehˍ. Teꞈ tcuhˉ maˇ heˆ, teꞈ tcuhˉ maˇ heˆ. Laꞈ ha chehˇ ve teˇ ceuˬ ma lehˬ, nyi anˇ k'o, suhˍ chi la ta deuˬ nuˇ suhˍ nyaˇ paˍ, a ta kuˬ dawˬ tcuhˉ mawˬ na tsaˇ ceh cawˬ uiˍ yaˇ ceh tehꞈ ma leh cawˬ a meh te. Naˍ maˬ hpawˇ zuhˬ caˍ ciˇ maˇ laˬ ce yaˇ te cehˬ a laˇ te, g'aˇ piˍ nehˬ g'a te laˇ. A meh a nyi ciˇ a, a ta kuˬ dawˬ ve chi a caˍ caˍ nehˬ ce g'a, g'a tcuh g'a hpuiˉ teˇ hpaˍ maˍ yuˇ a ce, yawˬ g'a tcuh nehˬ ce. Naˍ uˇ mehˍ awˬ suhˉ hpehꞈ kuˬ dawˬ a to leh a ma. Naˍ g'a miˬ tcaˍ dawˇ g'a caˇ hpaˇ yaˇ mehˍ le, miˬ tcaˍ dawˇ g'a nuˇ laˇ g'aˇ caꞈ chi dawˬ nehˬ. Te meh nehˬ cehˬ laˇ awˬ hk'oˆ te g'a tuˬ laˇ. Yaꞈ nyi nuˇ gaˬ ca ve nuˇ ma a chaw a te, taˍ ca maˇ te. Nawˬ a hkaw dawˬ mehˍ naˇ jiˇ g'a paˍ mehˍ. Meuꞈ suhˍ, suhˉ pehˍ meuꞈ suhˍ k'oꞈ e ngeh ngeh ma laˇ. Htaiˍ dawˬ yaˇ ngeh ngaˇ nehˬ saˍ laˇ-oˬ, a chaw laˇ jawˇ mehˍ. Naˬ ngaˬ nehˬ ehˉ oˇ shaw maˍ e law. A chaw nehˬ ngaˬ naˇ hpiˇ yaˇ te ngaˬ nehˬ ngaˬ naˇ nawˬ maˍ maˍ yaˇ piˇ a. Gaˬ la maˇ laꞈ hk'awˇ k'awꞈ tehꞈ law. Iˉ naˍ paˍ dehꞈ hkaoˍ shuˍ jaˇ maˇ jeˇ le lehˬ, iˉ naˍ hpawˇ a yaꞈ shehˍ deuˬ shehˍ leh a nyi shaˍ ciˇ deuˬ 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 leh iˉ naˍ tehꞈ mvuhˇ jawˇ dawˇ nyaˇ ngaˇ leh a nyi awˬ miˇ naˇ shehˍ ngaˇ. Miˇ naˇ a yaꞈ shuˍ mawˇ shehˍ leh a nyi teˇ mawˇ leh shehˍ ngaˇ le, chehˇ shiˍ jaˇ laˇ de leh iˉ naˍ gaˬ la ba la chehˇ tiꞈ shiˍ va hti chehˇ. Miˬ yehˇ guiˬ lawˬ k'oˍ nehˬ aˉ naˇ hteꞈ na peuˬ meh de leh yoˬ a na loꞈ mehˆ nuˇ deuˬ gaˇ mawˇ naˇ yoˬ a na loꞈ. Chehˇ shiˍ jaˇ laˇ nyaˇ meh de leh mehˆ nuˇ deuˬ le leh yoˬ a na loꞈ de. Yaꞈ nyi ngaˬ hui paˍ dehꞈ tawˬ k'o hk'aˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ pa teˇ hpaˍ yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ, iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ, caˬ hk'a mvuhˇ hk'a, caˬ yawˇ mvuhˇ yawˇ, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha hpaˍ laˇ leh G'uiˬsha peꞈ laˇ leh nyi haꞈ shaˉ la leh g'a caˇ g'a dawˬ ve, yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi 11 ha pa 11 nyi le caˬ suhˉ awˬ caˇ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui paˍ dehꞈ tawˬ k'o hk'aˇ a hpeuꞈ mehˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yoˬ mehˍ. Caˬ suhˉ awˬ caˇ la mehˍ, caˬ suhˉ awˬ caˇ la mehˍ. Vaꞈ kaꞈ tiˇ awˉ kaꞈ kaꞈ tiˇ ve ceˇ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ paˇ k'o vaꞈ tiˇ teˇ hpaˍ k'o awˉ kaꞈ shaˍ te k'oˆ leh te chehˇ mawˬ le. G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha bon maˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha bon pa taw leh g'a caˇ g'a dawˬ ve le. G'uiˬsha laꞈ meuˇ G'uiˬsha te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ leh G'uiˬsha ve bon daꞈ jaˇ ve pa taw leh, awˬ shiˍ awˬ nu tawˆ la leh, iˉ shiˍ maˍ shiˍ cawˬ la leh g'a caˇ g'a dawˬ ve, G'uiˬsha bon pa taw leh g'a caˇ g'a dawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le.